123. Halo, selamat pagi. Itu punya saya, muter pagi. Selamat pagi. Tes 123. 123. Baik, Bapak Ibu yang ada di lobi, mohon perhatiannya sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mana ya suaranya? Saya belum mendengar suara-suara yang semangat pada pagi hari ini. Saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Selamat pagi Bapak Ibu sekalian. Sambil menunggu antrian, mohon izin kami sekali lagi dari unit promosi kesehatan. Pagi ini kami untuk yang kesekian kalinya akan bagi-bagi ilmu. Hari ini kita akan belajar bersama tentang TBC. Sudah pada kenal dengan TBC? Sudah atau masih kurang kenal? Ya, nanti kita bahas bersama ya dengan narasumber kita pada pagi hari ini. Tapi sebelumnya saya akan sapa dulu sobat sehat yang ada di rumah. Halo, selamat pagi. Ya, hari ini kita ketemu lagi di acara edukasi untuk yang kesekian kalinya di Baru pada pagi hari ini ya. Ya, yang belum join silahkan join Instagram kami. Kami live hari ini di akun RSUD Dr. Abdurrahim. Ya, untuk mempersingkat waktu, saya panggilkan dulu Ibu Kasih Medis pada pagi hari ini yang akan membuka acara ini. Dipersilahkan kepada Ibu Dr. Gigi Hesti Tulus pagi hari ini. Nomor antrian B30. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga Bapak Ibu yang hadir di sini bisa kami layani sesuai dengan kebutuhannya di poli masing-masing. Kebetulan teman-teman dari Promkes ya, promosi kesehatan, hari ini akan memberikan sedikit ilmu yang nanti bisa ditularkan di kerabat, di lingkungan-lingkungan Bapak Ibu masing-masing. Kami mewakili Direktur mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya apabila Bapak dan Ibu yang ada di sini berkenan memperhatikan sedikit ilmu yang kami bagi sehingga bisa menjadi sesuatu yang besar untuk kesehatan keluarga kita semua. Secara resmi acara ini kami buka. Semoga ilmu dari teman-teman ini sangat bermanfaat. Melalui paru sehat tanpa batuk darah dengan TOS, temukan, obati sampai sembuh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara ini berjalan dengan lancar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, terima kasih Dr. Hesti. Bapak Ibu sudah siap? Ya. Mana loyo lagi suaranya? Sudah siap hari ini? Ya, alhamdulillah. Baik, kita segera panggilkan narasumber kita pada pagi hari ini. Beliau salah satu dokter spesialis penyakit dalam yang ada di rumah sakit ini. Orangnya energik, ganteng gitu ya. Tapi mohon maaf nggak bisa diambil mantu karena beliau sudah berkeluarga ya. Beliau sehari-hari praktek di poli penyakit dalam rumah sakit Dr. Abdurrahim. Silahkan monggo kupas tuntas ilmunya, tanya sebanyak-banyaknya bila kurang jelas.
Baik, segera kita panggilkan hari ini Dr. Syahroni Yudistian Akmar, dokter spesialis penyakit dalam. Beri tepuk tangan. Nomor antrian B. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan sebesar-besarnya kepada tim dari Rumah Sakit Abdurrahim. Salam sehat semua bagi teman-teman semua di sini, pasien dari Rumah Sakit Abdurrahim. Di sini pada kesempatan kali ini saya akan mencoba berdiskusi dengan teman-teman semua tentang batuk darah. Wow, apa itu batuk darah? Jangan takut teman-teman semua. Batuk darah itu tidak perlu ditakuti, tapi perlu diobati. Apa itu batuk darah? Nah, sebetulnya tidak harus batuk darah ya. Tapi yang kita bahas kali ini adalah tentang TBC atau disebut dengan tuberkulosis ya, khususnya tuberkulosis paru. Apa itu TBC? Nah, ini teman-teman sudah pada tahu belum TBC? Jangan-jangan, wah, betuk kenapa areh, telur areh, TBC lian. Wah, jangan begitu ya. Jadi TBC itu ada pengertiannya nanti ya. Apa itu TBC? Nah, ya. TBC adalah penyakit menular yang disebabkan kuman Mycobacterium tuberculosis, khususnya menyerang paru-paru. Kenapa kok menyerang paru-paru? Ya, sama Allah sudah diciptakan kuman itu untuk menyerang paru-paru ya. Nah, jadi dia itu nanti menyebabkan batuk. Tapi apa mesti di paru-paru, Dok? Oh, ternyata bukan, teman-teman ya. Jadi TBC itu ternyata tidak hanya menyerang paru-paru, bisa juga menyerang otak, bisa menyerang kelenjar, bisa menyerang tulang. Loh, kok banyak, Dok, TBC itu bisa kemana-mana? Iya, TBC itu bisa di mana-mana. Tapi yang paling banyak dan berbahaya serta menular adalah kuman TBC yang menyerang paru-paru. Gejalanya apa? Nanti kita bahas. Ya, ketika kita melakukan foto ronsen, kemudian oleh dokter dideteksi adanya kotoran di paru-paru, ya. Nah, ini bisa jadi disebabkan karena kuman TBC. Apa itu kuman TBC? Kuman TBC itu bentuknya kayak gini, Pak, kayak sosis. Wah, tapi ini bukan sosis ya, jangan dimakan. Karena ini adalah kuman yang menyebabkan sakit batuk dan biasanya batuknya ada darahnya. Tapi kalau batuknya tidak ada darahnya gimana, Dok? Apakah itu TBC? Bisa. Jadi TBC itu tidak harus batuk darah. Tapi kalau batuknya ada darahnya, kemungkinan besar TBC, ya. Nih, TBC disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis, tidak hanya menyerang paru-paru, tapi juga bisa menyerang organ tubuh lainnya. Siapa yang bisa kena TBC, Pak? Oh, ternyata anak-anak juga bisa kena TBC. Nah, ini anak-anak adik-adik ini hati-hati ya. Kalau misalkan dibawa ke rumah sakit, lebih baik pakai masker. Kenapa? Karena kita semua kumpul di sini kan nggak tahu mana yang TBC, mana yang bukan. Kalau misalkan tertular penyakit TBC, pengobatannya lama. Apalagi kalau anak-anak, ya, TBC pada anak-anak diagnosanya lebih rumit. Kenapa kalau lebih rumit? Karena gejalanya tidak khas. Kalau orang tua biasanya batuk-batuk, tapi kalau anak-anak biasanya rewel, berat badannya tambah turun, tiba-tiba panas, nggak tahu sebabnya. Ini yang disebut dengan TBC pada anak-anak. Jadi hati-hati kalau misalkan dibawa ke rumah sakit, lebih baik kalau misalkan bisa ditinggal di rumah, anak-anak ditinggal rumah, ya. Bagaimana gejalanya TBC, dokter? Nah, gejalanya banyak. Yang paling sering adalah batuk, ya. Batuknya gak berhenti-berhenti. Bukan hanya batuk yang bukan begitu ya, tapi kadang-kadang nah, sering-sering begitu. Itu jangan-jangan TBC juga. Bisa jadi. Jadi tidak langsung batuk lama gitu enggak ya. Jadi batuknya bermacam-macam. Bisa batuk darah, bisa batuk tanpa darah, bisa batuk ada dahaknya riak kekonengan, hijau. Wah, ini bisa jangan-jangan TBC disertai dengan penyakit yang lain. Selain batuk, ada juga nyeri dada. Sakit dada. Nah, sakit dada ini juga bisa merupakan salah satu gejala dari TBC. Tapi
Kalau sakit dada karena putus pacar gimana dok? Wah bukan ya, itu sakit dada, sakit hati, itu bukan sakit dada TBC ya. Kemudian ada gejala berat badan turun. Nah ini ya, ulang ngakan banyak dokter, ngakana telepereng seare nambah tapi makun koros. Nah ini hati-hati ya, kalau misalkan ada batuknya lama lebih dari 2 minggu sampai 3 minggu, berat badannya tambah turun, padahal makannya sudah banyak. Nah jangan-jangan TBC ya. Segera periksakan diri Anda supaya bisa diobati dengan tuntas. Kemudian yang ketiga ya, berkeringat tanpa sebab. Jadi lemalam mereka kan celep lagi. Nah, lemalam celep mereka tapi apel lawan. Nah, ini mun apel lawan karena suap kita kenapa? Tapi mun apel lawan tak suap. Nah, ini jangan-jangan ciri-ciri dari TBC. Jadi mun impian betokan abit pas neka deki impian neka beda keringat yang tanpa diketahui sebabnya, terutama malam hari berkeringat padahal ada aktivitas, kemudian juga berat badan tambah turun. Nah ini merupakan tanda-tanda dari TBC. Lebih baik dibawa ke rumah sakit Abdurrahim supaya bisa diperiksa nanti ya. Selain berkeringat juga ada demam, tapi panasannya kan panas tak jelas. Demamnya ini demam yang tidak jelas. Kalau demam karena TBC itu biasanya demamnya itu meriang, bukan demam yang tinggi gitu ya. Kalau demam yang tinggi sampai gemigil itu kemungkinan besar bukan TBC. Tapi kalau TBC ini demamnya kadang-kadang sore-sore ya. Jadi enak saya meriang-meriang gitu ya. Nah, itu ya. Terus kemudian lemes. Bagaimana TBC itu dapat menular ya? Nah, ini ya. Penularan TBC itu dari batuk, bersin, atau kita berkomunikasi dengan orang lain. Ketika kita berbicara, apalagi kita batuk, nah itu dahak dari dalam tubuh kita itu bisa keluar. Nah, dahak yang keluar ini akan menularkan kuman TBC. Nah, kuman TBC ini nanti akan masuk ke orang-orang. Kalau orang daya tahan tubuhnya bagus, kalau orangnya yang terkena cipratan dahak kita itu daya tahan tubuhnya bagus, dia kebal atau sehat, ya kuat terhadap TBC. Tapi kalau misalkan daya tahan tubuhnya rendah, maka orang itu bisa jadi sakit TBC. Ya, jadi penularannya adalah melalui droplet atau dahak kita ya. Jadi mulai dahak kita yang ketika kita batuk atau kita bersin itu kumannya keluar kemana-mana. Nah ini dia ya. Jadi kalau misalkan kita bertemu dengan orang TBC, kira-kira 70% tidak terinfeksi Pak. Jadi jangan takut sama orang TBC ya, jangan dijauhi. Jadi TBC itu bukan penyakit kutukan, bukan penyakit yang harus dijauhi ya, tapi harus diobati dengan tuntas. Oh, tetangga sebenarnya kena TBC, tak usah bertamu ke kakak. Nah, jangan begitu ya. Jadi kalau misalkan TBC jangan dijauhi, tapi harus kita edukasi, kita nasihati supaya bisa berobat. Kalau misalkan sudah berobat, insya Allah tidak menular ya. Nah, terinfeksi TB itu kalau misalkan sudah kena kumannya bisa sakit, bisa tidak sakit. Nah, bagaimana caranya supaya tidak sakit? Daya tahan tubuh harus kuat. Ya, nah ini ya. Kondisi faktor apa yang menyebabkan TBC? Usia muda ya, terutama balita. Nah ini yang biasanya lebih sering kena TBC. Kalau orang tua bagaimana? Orang tua yang gizi buruk ya, atau terkena HIV, atau terkena kanker, atau penyakit lainnya seperti kencing manis. Nah ini akan menyebabkan resiko terkena TBC lebih tinggi daripada orang-orang yang normal. Jadi hati-hati kalau bapak ibu ini sudah punya kencing manis ya, terus kemudian batuknya kok tidak sembuh-sembuh, jangan-jangan TBC ya. Kenapa? Karena kalau misalkan orang yang kencing manis itu lebih beresiko terkena TBC daripada orang yang sehat. Karena orang kencing manis itu daya tahan tubuhnya turun ya. Bagaimana TBC di Indonesia saat ini ya? Nah, di dunia ya, Indonesia itu nomor 3 kasus TBC terbanyak seluruh dunia ini, bukan hanya Asia, bukan Asia Tenggara, seluruh dunia.
Yang paling banyak India, ya. India itu kasus TBC-nya paling banyak. Yang kedua Cina, yang ketiga Indonesia. Jadi Indonesia ini kasus TBC nomor 3 di dunia paling banyak. Bagaimana kalau di Jawa Timur? Nah, ini ya. Ternyata di Kabupaten Situbondo itu termasuk nomor 3 di seluruh dunia, nomor 3 Indonesia. Di Jawa Timur Situbondo nomor 3 paling banyak kena TBC. Ya, jadi hati-hati masuk ke Situbondo, bukannya bawa oleh-oleh, bawa TBC nanti bahaya ya. Tapi tidak perlu takut. Nah, dari Situbondo itu hanya 45% yang diobati. Loh, sisanya kemana? Padahal kan yang kena TBC di Situbondo banyak. Kok cuma 45% yang gak mau berobat? Nah, ini hati-hati ya. Jadi pasien TBC harus kita edukasi, harus kita temani untuk mau berobat. Kenapa? Karena kalau misalkan pasien TBC ini tidak berobat, resiko menularkan ke orang lain. Bagaimana mengurangi penularan TBC? Yang pertama adalah tidak merokok, ya, gaya hidup sehat. Istirahat cukup, tinggal di lingkungan yang sehat, ya, buka jendela pagi hari dan sebagainya. Kita lihat ini ya. Nah, yang pertama adalah bagaimana cara kita supaya tidak terkena TBC. Gaya hidup sehat, yaitu tidak merokok, olahraga, istirahat yang cukup. Ya, stop rokok, kalau bisa jangan merokok. Kenapa? Kalau misalkan kita merokok, paru-parunya itu rusak. Kalau paru-parunya rusak, maka akan terkena TBC lebih mudah daripada orang yang tidak merokok. Ini untuk Bapak Ibu milih ini apa milih ini? Ya, jadi kalau orang merokok itu bibirnya hitam, Pak. Kalau misalkan tidak merokok cantik. Nah, Bapak-bapak pilih yang mana? Yang merokok apa tidak merokok? Nah, ya. Ini dia. Ini paru-paru orang yang sehat, ini paru-paru orang yang merokok. Jadi hati-hati, jangan merokok. Kenapa? Kalau sudah merokok, paru-parunya celem, tinggal seyober begini, ini mudah terkena TBC. Kemudian tinggal di lingkungan yang sehat, ya. Ruangan cukup sinar matahari, sirkulasi udara, dan lebih baik ya Bapak Ibu kalau tinggal di lingkungan yang padat, itu setiap pagi lebih baik jendelanya dibuka. Kenapa jendelanya dibuka? Supaya pertukaran udara bagus, sinar matahari bisa masuk. Kenapa butuh udara dan sinar matahari, Dok? Iya, karena kuman TBC itu sulit matinya. Kuman TBC itu akan mudah hidup di lingkungan yang lembab, akan mudah menular di lingkungan yang lembab. Oleh karena itu, setiap pagi lebih baik kamar itu dibuka, Pak. Di ruang keluarga jendela dibuka. 4. Silakan menuju loket 2. Ya. Bagaimana ventilasi rumah yang bagus? Kira-kira ukuran jendela yang bagus itu adalah 10% dari luas lantainya. Jadi misalkan di rumah kita itu kamar kita ukuran 5 meter kali 5 meter ya. Sekira ukuran sekitar 5 meter kuadrat ya, maka ukuran jendela yang bagus itu adalah 10% dari luas ruangannya. Jadi kalau misalkan luas ruangannya itu 5 kali 5 meter, maka ukuran jendelanya lebih baik minimal 50 cm. Itu supaya udara keluar masuk bagus, supaya cahaya bisa masuk bagus. Dengan adanya cahaya yang masuk serta pertukaran udara yang bagus, maka kuman TBC akan mudah untuk dieliminasi. Ya. Yang ketiga dalam menerapkan RK batuk, gunakan masker dan tidak meludah di sembarang tempat. Ini merupakan salah satu cara untuk mengurangi supaya tidak menularkan TBC. Bagaimana etika batuk? Yang pertama pakai tisu. Jadi kalau Bapak Ibu sakit batuk lebih baik sedia tisu. Ya kalau mau batuk di tisunya, kemudian tisunya dibuang. Larang dok tisu tadi pesek, benyotan. Nah kalau begitu pakai lengan. Jadi kalau batuk ditutup di lengan. Ya, ditutup di lengan. Nah, batuknya di lengan. Setelah batuk cuci tangan. Mengurangi penularan TBC itu segera berobat kalau misalkan ada gejala TBC. Ya. Pengobatan TBC itu macam-macam Bapak, tergantung penyakit TBC-nya.
Pengobatan, yang namanya pengobatan itu bisa 6 bulan, 9 bulan, 12 bulan, tergantung TBC apa yang terkena. Kalau TBC paru biasanya 6 bulan ya. Jadi 6 bulan setiap hari minum obat. Obatnya ada 2 macam ini, ada yang merah, ada yang kuning. Ini bisa diambil di puskesmas, gratis sama aja ya. Nah, bagaimana kalau misalkan kita belum sakit TBC, tapi kita hidup dengan orang atau saudara kita yang TBC? Supaya kita terhindar dari TBC, kita bisa melakukan pengobatan pencegahan. Pengobatan pencegahan itu adalah pengobatan minum obat supaya tidak tertular dengan pasien yang TBC. Misalnya ya, mbah saya dok di rumah tinggal sama saya kena TBC dok. Saya satu rumah dengan orang TBC. Bagaimana supaya saya tidak terkena TBC? Kita bisa melakukan pencegahan ya. Pencegahan obatnya ada macam-macam. Diminumnya cuma 3 bulan. Diminumnya bukan setiap hari, tapi diminumnya 1 kali seminggu. Enak kan? Kalau misalkan kita sudah kena TBC, minumnya setiap hari selama 6 bulan minimal. Tapi kalau kita mencegah, artinya mencegah itu kita belum terkena TBC, tapi hidup di lingkungan yang berisiko TBC, kita bisa minum obat selama 3 bulan, tapi diminumnya seminggu 1 kali. Nah, ini supaya terhindar dari penyakit TBC. Ya, ada macam-macam. Ada 1 minggu 1 kali, ada yang setiap hari selama 3 bulan, dan ada juga yang selama 6 bulan. Ini tergantung kesediaan obat yang ada. Di situ Bondo kalau tidak salah sudah ada ini ya. 3HP ini ada pengobatan yang diminum seminggu 1 kali selama 3 bulan supaya kita tidak kena TBC. Efek sampingnya obatnya apa dok? Efek sampingnya biasanya mual ya, nyeri sendi, kesemutan, kemudian kencingnya merah. Kencing merah itu bukan kencing darah ya, tapi karena efek samping dari obat TBC. Gatal, gangguan penglihatan, kulitnya kuning ya. Jadi kalau misalkan ada efek samping obat, obatnya jangan dihentikan, diteruskan saja, tapi periksa ke dokter. Nah, jika ada 3 ini, gatal, kulitnya kuning, atau gangguan penglihatan, maka obatnya di stop. Tapi kalau cuma mual-mual, nyeri sendi, kesemutan, obatnya diteruskan, tidak boleh berhenti ya. Jadi obat TBC jangan sampai berhenti. Kenapa dok? Iya, kalau misalkan berhenti nanti resiko akan mengulang dari awal. Misalkan 6 bulan, kemudian kita setelah sampai 3 bulan berhenti 1 bulan. Nah ini nanti bisa mengulang 6 bulan lagi. Siapa ini? Bapak Ibu tahu nggak? Kalau yang laki saya ini, kalau yang perempuan ini calon istri. Ya ini ada Zasya Sungkar. Zasya Sungkar itu adalah artis ibu kota yang terkena TBC. Ya. Tapi dia pengobatan tuntas. Nah, tidak merokok ya. Jadi dengan pengobatan tuntas dia bisa makin cantik, makin terkenal ya. Ya. Jadi jangan kalah sama Saskia. Artis saja minum obat, masa kita nggak minum obat ya? Jadi kalau misalkan terkena TBC harus minum obat sampai tuntas, bukan cuma 1 hari 2 hari. Meningkatkan daya tahan tubuh dengan gizi seimbang. Apa itu gizi seimbang? Ini dia ya. Jadi makanan gizi seimbang itu Bapak Ibu itu dibagi 3. Yang pertama nasinya ya sepertiga, sayurnya sepertiga, lauk pauknya sepertiga. Jadi semuanya dibagi 3. Harus ada 3 ini ya. Kemudian minum air putih, jangan lupa minum air putih minimal 8 gelas per hari. Dengan mengatur gaya hidup sehat seimbang begini, maka kita dapat terhindar dari TBC. Kenapa? Karena dengan makanan yang seimbang, daya tahan tubuh kita bagus. Kalau daya tahan tubuh kita bagus, dari TBC. 8. Silakan menuju Ya. loket. Nah, ini siapa ini? Ini adalah Dr. Raisa Brokasmoro ya. Ini juga artis ya. Ini merupakan artis ibu kota yang bilang atau sering memberikan edukasi tentang TBC ya. Apa katanya Dr. Raisa? Menerapkan pola hidup sehat dan menjaga kebersihan diri merupakan hal yang sangat penting terutama untuk mencegah TBC. Jadi kalau misalkan kita mau terhindar dari TBC, kita harus hidup sehat. Nah, bagaimana untuk mengurangi kasus
TBC, ternyata Pemprov Jatim itu sudah mengadakan atau membuat website Bapak Ibu. Jadi ini website ini bisa diakses ya, nanti Bapak Ibu bisa ketik ini alamatnya atau ditulis saja di HP-nya itu ditulis ETB. Ditulis ETB ya. Nah, ini apa? Ini adalah aplikasi yang dibuat oleh Dinkes Jawa Timur untuk mempermudah Bapak Ibu dalam mendiagnosis apakah saya ini TBC atau bukan. Ya. Nah, nanti setelah masuk ke websitenya ETB, nanti Bapak Ibu bisa mengisi ya, ngisi nama, tanggal lahir, terus kemudian mengisi gejala-gejala yang Bapak Ibu rasakan ya. Gejala-gejalanya nanti diisi, kemudian nanti akan ada hasilnya. Hasilnya apa? Misalkan Bapak Ibu batuk dan sebagainya, kemudian diisi tadi ternyata Anda terduga TBC. Nah, kalau misalkan nanti dari HP itu ya menyimpulkan Anda terduga TBC, nanti dari HP ini langsung diarahkan Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu mau kemana? Puskesmas, klinik, rumah sakit, atau dokter? Nah ini enak. Nanti kalau misalkan Bapak Ibu sudah ternyata terduga TBC, misalkan pilih rumah sakit, nah nanti bisa milih rumah sakit yang ada di sekitaran situ Bondo untuk mendapatkan pengobatan TBC. Ya. Yang terakhir, bagaimana supaya terhindar dari TBC adalah berdoa. Jangan lupa, kita usaha tanpa doa tidak ada hasil. Kita berdoa tanpa usaha ya juga nggak ada hasil. Jadi harus berdoa dan berusaha ya. Ini dalam Quran surat Al-Ghafir ayat 60, Allah berfirman ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya potong ayatnya. Berdoalah kepadaku, niscaya akan aku perkenankan bagimu. Jadi kalau misalnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah akan dikabulkan. Jadi kalau misalkan Bapak Ibu terkena TBC, selain usaha patut berdoa. Jangan hanya berdoa melulu tapi tak minum obat ya, lobus ya. Ya, mungkin begitu dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita mohon tidak banyak dulu. Ya, terima kasih banyak ilmunya. Baik, ya sudah banyak ya ternyata ilmu-ilmu TB tadi yang sudah disampaikan oleh Dr. Roni. Dr. Roni ya dok? Ya, Dr. Roni. Nah, sekarang tadi setelah mendapatkan penjelasan Bapak Ibu, ada enggak yang ingin ditanyakan atau ingin disampaikan atau ingin dikonsultasikan? Coba tunjuk tangan, ada? Oh ya, ada satu. Oh di sini di depan. Ada yang mau konsultasi dokter? Ditanyakan monggo. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya dokter, saya Ana. Ya Bu Ana, kenapa Bu Ana? Yang cantik sekali. Saya ini kan punya memang riwayat sesat, tapi dulunya itu karena jatuh. Jatuh. Iya, karena jatuh. Kalau tidak salah itu kelas 5 SD. Pas sekarang ini kan kapan hari itu kan kambuh gitu. Ya. Kalau pandangan dokter kalau tidak parah itu kan, kalau parah kan mesti dikasih resep dokter kan? Ya. Ini cuma disarankan tapi tidak dikasih resep dokter. Saya sudah bolak-balik ke rumah sakit itu, enggak Bu, enggak ada apa-apa. Saya sampai minta gini, gimana kalau saya minta ronsen aja? Oh kan, minta ronsen bukan dari ibu sendiri, harus dari persetujuan dokter dulu. Jadi harus periksa dulu. Saya sampai ke fase BPJS di mana? Enggak dikasih rujukan juga, katanya enggak apa-apa, paru-parunya ada. Ya herannya saya itu kok saya masih ada seseknya gitu loh dokter. Ya seseknya enggak terus, enggak, cuma sekali-sekali gitu. Tapi kalau batuk itu keluar kayak dahak, tapi dahaknya kayak jeli gitu. Bening, tapi kalau diginikan itu udah Nomor antrian anu ya. Udah molor ya? Udah hancur. 1. Gimana itu solusinya dokter? Ya, terima kasih Ibu. Ibu Ana ya. Ya, pertanyaannya sangat bagus sekali. Ini merupakan salah satu keluhan dari Ibu Ana ya. Beliaunya ini sesek. Sudah berapa lama Bu? Tahunan ya? Tahunan sudah. Wah, sesek tapi tahunan. kumatnya itu udah
seperti kumat-kumatan gitu ya. Kambuhan katanya dok. Oke. Jadi sesuai dengan pokok bahan kisah TBC kali ini ya. Jadi sesak itu penyebabnya banyak. Jadi ada sesak karena alergi ya, bisa asma, bisa. Kemudian karena infeksi ya. Infeksi itu bisa karena infeksi kuman biasa, ada juga bisa karena infeksi TBC ya. Jadi macam-macam penyebab sesaknya. Kalau misalkan ibu ini sesak, kemudian diperiksa oleh dokter ya, paru-parunya bersih ya, terus kemudian tidak ada suara kotoran di paru-parunya, tidak ada penyempitan paru-paru. Nah, ini berarti sesaknya karena penyebab yang lain ya. Penyebabnya apa biasanya? Biasanya karena alergi. Terutama kalau misalkan sesaknya kumat-kumatan ya. Alergi terhadap apa dok? Bisa saja alergi terhadap asap misalkan. Ya kayak misalkan asap rokok, bisa juga asap dari pabrik, asap kompor ya, tomang ya, atau asap sampah yang dibakar. Nah, ini bisa menyebabkan alergi yang menyebabkan ibu ini bisa batuk kumat-kumatan ya. Nah, dok, tapi kok sering kumat-kumatan ya? Selama alerginya itu tidak diobati, selama terkena alergi ya pasti akan kumat gitu ya. Oleh karena itu diusahakan supaya tidak terkena paparan alergi tersebut. Tapi apakah ibu ini pasti alergi? Belum tentu, perlu dilakukan pemeriksaan tambahan. Nanti disampaikan saja pada dokternya bahwa ibu sudah berulang-ulang mengalami sesak, berulang-ulang mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh. Ya, jadi kalau misalkan ini nanti ibu mengalami batuk yang lama, terus kemudian tidak kunjung sembuh, itu ibu sampaikan sehingga nanti bisa di ronsen, difoto ronsen ya. Difoto ronsen itu untuk mengetahui kira-kira ada penyakit apa kok bisa berulang-ulang ya. Tapi kalau misalkan dari pemeriksaan dokternya itu sudah jelas, artinya sudah jelas itu misalkan ada bunyi nyik-nyik gitu ya, mengi begitu ya. Nah, ini berarti asma. Sebetulnya kalau misalkan asma itu kita tidak harus untuk foto ronsen. Ya, jadi tetap diobati, obatnya itu bisa pakai yang asap itu ya, atau bisa pakai minum obat pil, yang mana aja boleh ibu pilih. Tapi yang paling bagus sebetulnya yang diasap. Kenapa? Karena kalau misalkan kita minum obat pil ya, itu efeknya nanti ke seluruh tubuh. Gitu. Tapi kalau, nah gitu takutnya begitu. Tapi kalau misalkan diasap itu lebih ringan efeknya. Ya, walaupun dia juga bisa ke seluruh tubuh, tapi lebih ringan. Nah, kalau misalkan disertai batuk tadi, nah ini dokternya perlu disampaikan ya, disampaikan nanti saya sudah lama batuknya. Batuknya ada dahaknya. Nah, itu nanti insya Allah dokternya akan merekomendasikan untuk foto. Ya, jadi kalau misalkan ini mengi dan menginya ini kumat-kumatan, biasanya karena alergi, asma yang disebabkan dicetuskan oleh alergi. Tapi kalau sudah disertai batuk, apalagi demam, ada dahaknya, nah ini nanti bisa disampaikan ke dokternya sehingga bisa dilakukan pengobatan, ya, dilakukan pengobatan. Kalau misalnya tidak membaik, maka nanti akan dilanjutkan dengan foto ronsen. Ya, jadi urutannya sampai ke dokter bahwa ini sudah ada batuknya, ada dahaknya, nanti akan dikasih obat. Kalau obatnya setelah 1 minggu misalkan kok tidak membaik, ya kontrol ulang lagi, maka nanti akan di ronsen. Jadi ya Bu ya. Jadi jelas ya, jadi penyebabnya bisa karena alergi, bisa karena infeksi dan lain sebagainya ya. Ya, baik, sudah bisa dipahami Bu. Iya, ini ada sedikit kenang-kenangan dari rumah sakit untuk bawa anak sudah tetap berkonsultasi. Nah, kan kami ambil gambarnya dulu dengan dokter anak. Loket 2. Nomor antrian B55. Silakan menuju. Ya, terima kasih Bu Ana. Semoga sehat selalu ya. Ya, itu tadi dari Ibu Ana. Ibu Ana betul ya? Mana tadi Bu Ana? Ya, mungkin ada yang mau ditanyakan lagi, Bapak Ibu? Mumpung ada dokternya di sini, atau sobat online yang ada di rumah bisa join di kami, bisa sampaikan pertanyaan di kolom chat di paling bawah ya. Boleh dipersilakan. Kalau ada silakan langsung saja ketik chat di bawahnya. Ya, mungkin di lobi ada yang mau disampaikan lagi. Bapak Ibu ada yang ingin ditanyakan seputar TB, seputar TBC untuk hari ini, atau kesehatan paru. Ya, jadi
sekalian ini, hari ini mumpung temanya tentang TBC. Bila Bapak Ibu bergejala TBC, di laboratorium kami juga sudah bisa melakukan pemeriksaan untuk menegakkan diagnosa TBC. Gitu ya. Ada yang mau ditanyakan, Bu? Kalau tidak ada, kami yang bertanya. Dokter, ada yang mau ditanyakan? Ada yang mau disampaikan pertanyaan? Mungkin kita bikin kuis. Ya, coba kira-kira tadi sebutkan, kalau tidak ada yang bertanya, saya bertanya, sebutkan 3 saja tanda dan gejala dari TBC. Ada yang bersedia menjawab? Kalau memperhatikan, pasti bisa menjawab. Kami ada bingkisan menarik untuk Anda. 3 saja. Tadi ada beberapa ya, Dok? Ya. Tanda dan gejala TBC. Orang kena TBC, tanda dan gejalanya ada beberapa. Saya butuh 3 saja. Ya. Sebutkan namanya, Ibu. Ini. Hanya batuknya lama, sering keringat dingin. Biasanya kalau batuk itu gejalanya sebentar, batuknya lama lebih dari seminggu. Batuknya lama, terus lebih dari 1 minggu. Dingin. Lagi? Penurunan berat badan yang signifikan. Oh ya, benar. Jawabannya batuk lama, keringat dingin, dan ada penurunan berat badan. Betul apa enggak, Dok? Ya betul Bu. Betul. Ya, monggo Bu, diterima hadiahnya sebelah sini. Pada TBC itu paling sering adalah batuk, ya. Batuknya lama, biasanya lebih dari 2 sampai 3 minggu. Kemudian ada penurunan berat badan dan ada keringat yang tidak diketahui sebabnya. Tanpa aktivitas tiba-tiba ada berkeringat. Ya. Foto dulu, foto dulu. Ibu, nah, ya saya join ya Bu, saya ikut foto ya. Ya. Baik, terima kasih. Oh, foto juga. Ini ada yang satunya lagi. Baik, terima kasih. Sehat selalu ya Ibu, sehat selalu. Oke, terima kasih. Pertanyaan kedua, bagaimana cara mencegah terjadinya TBC? Ada yang mau menjawab? Tadi ada beberapa tadi yang disampaikan oleh dokter. Bagaimana cara mencegah terjadinya TBC? Ada yang mau menjawab? Ada, nanti saya bawa pulang hadiahnya. Hadiahnya umroh Ibu. Umroh di tahun 2060. Oh, sampai dulu tabungannya penuh, kita menjawab kuis kita hari ini. Dipersilakan. Nggak jadi umroh ini berarti ya. Satu saja, cara mencegah terjadinya TBC. Mana? Oh, sini Bu. Dapat satu lagi saya sasar. Ya, sudah sini Bu. Oke. Dengan Ibu siapa? Ini dari Kotakan. Baik, Bu, bisa disampaikan kembali cara mencegah terjadinya TBC? Makan makanan yang sehat, tidak merokok, dan yang sehat. Cara mencegah TBC betul gitu? Karena Bu tadi tidak merokok. Tidak merokok. Betul ya, jadi karena merokok itu menyebabkan kerusakan paru-paru. Makan makanan yang sehat. Sehingga kumannya mudah masuk. Makan makanan yang sehat supaya daya tahan tubuhnya kuat, daya tahan tubuh yang kuat akan mencegah kita dari terkena infeksi TBC. Ya, betul ya Bu ya. Satu lagi apa Bu? Lingkungan yang sehat. Ya betul, lingkungan yang sehat ya. Kenapa kita perlu lingkungan yang sehat? Karena kuman TBC itu akan sangat betah di lingkungan yang lembab ya. Jadi kuman TBC itu akan bisa mudah mati kalau terkena sinar matahari
dan juga udara yang bersirkulasi baik, sehingga resiko penularan itu akan berkurang. Jadi lingkungan rumah yang ventilasinya bagus, cahaya masuk, udaranya bisa keluar masuk bagus, ya, itu merupakan salah satu mengurangi penularan dari TBC. Ya, betul ya Bu ya. Terima kasih Bu ya. Terima kasih Ibu Nurbaini. Sebentar, Ibu mau hadiahnya mana? Umroh ya Bu? 2100 Bu mundur lagi. Amin gitu Bu. Tadi 2060, sekarang 2100. Oke, diterima hadiahnya. Foto dulu dengan Dokter Roni, dengan saya juga. Saya boleh ya Bu? Baik, sehat selalu Ibu Nurbaini ya? Iya, siap. Satu lagi pertanyaan. Nah, misal nih kita sudah terdiagnosa TBC. Nah, kira-kira pengobatannya minimal berapa lama? Oh, banyak ya. Satu aja yang berani maju, Oh, udah berani. Iya. Dengan Ibu siapa? Dari mana Ibu? Baik, dijawab Ibu. Berapa lama Bu pengobatan orang yang sudah terdiagnosa TBC? 6 bulan, betul dokter? Betul apa salah? 6 bulan. Yakin 6 bulan Bu? Itu ditanya dokter. Yakin? Yakin, ya betul. Minimal 6 bulan ya. Minimal 6 bulan. Jadi pengobatan TBC tergantung kasusnya. TBC paru-paru itu minimal 6 bulan. Kalau misalkan TBC luar paru, misalkan TBC tulang atau TBC kelenjar, itu bisa sampai 9 bulan dan 12 bulan, ya. Ya. Oh, foto dulu Bu, sebentar. Kita berangkat umroh kan ya? 2100 ya. Amin. Amin. Betul Bu, setuju Bu. Baik, terima kasih Bu, sehat selalu. Ya, ternyata satu lagi. Oh iya. Satu lagi ternyata hadiah umrohnya masih satu untuk satu orang lagi. Nah, sekarang pertanyaan ini tidak berlaku untuk karyawan RSUD Dr. Abraham. Nah, biar lebih kenal dan lebih dekat, silakan. Saya ajukan pertanyaan. Siapakah nama narasumber kita pada pagi hari ini? Ayo, sebutkan. Narasumber yang luar biasa. Oh, ini Bang Mas. Oh, konsultasi Pak. Oh, konsultasi dulu dokter. Oh, Satu saja. Ada berobat 3 bulan kan berarti pilih yang itu ya. Ayo alhamdulillah. Nomor antrian B57. Silakan menuju loket 5. alhamdulillah, ini testimoni dokter. Alhamdulillah. Pak, maju Pak. Moga Pak, maju Pak. Ya. Jadi ini sharing Bapak Ibu. Pertanyaannya saya pending dulu ya. Jadi Gimana Pak? Pak siapa namanya tadi Pak? Pak siapa tadi Pak? Pak Hendy sekarang Haji Anwar Durman Alhamdulillah Pak Haji Anwar. Pak Haji Anwar. Pak Haji dari mana? dari Kelabang Purwokerto. Dari Kelabang Purwokerto. Beliau dulu pernah pengobatan gitu ya Pak ya? Pengobatannya Pak ya. Yang 3 bulan itu. Oh ya. Pertama ya hanya dia ini mendoa solusi sebetulnya. Nah, Apa itu di Nomor antrian B58. Silakan menuju loket 5. untuk apapun Amerika. iya betul, dapat free ya, gratis dari puskesmas ya Pak ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Terus ada di laut 13. Ya alhamdulillah. Ya Pak. Sekarang pintar. Ya. Ya, alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Anwar, Pak Haji Anwar. Ya, beliau ini ceritanya dulu salah satu pasien yang terdiagnosa TBC. Tapi beliau itu tidak malu dan tidak
tidak menyerah. Beliau keinginan sehatnya lebih besar. Jadi beliau walaupun sudah sembuh, pengobatan TB-nya tetap semangat dan beliau selesaikan dengan tuntas. Alhamdulillah Bapak ini sudah berhasil, sudah mendapatkan kesempatan untuk berhaji. Alhamdulillah. Jadi kalau kita semangat, insya Allah TB-nya juga bisa kita lawan. Begitu, Ge? Yang Pak, ini mohon diterima bingkisan dari kami. Bisa foto dengan Dokter Roni. Indonesia bebas TB. 5 ke lapangan. Pak, ini Pak. Bapak, ini Pak. Ya. Terima kasih Bapak, sehat selalu ya. Oke, masih berlaku pertanyaan. Ya. Pertanyaan. Nama. Monggo Ibu, silakan. Namanya. Iya, pertanyaannya siapa narasumber kita pada pagi hari ini, Ibu? Syafroni Ristian. Dokter Syafroni Ristian, Ristian. Iya, betul dokter. Betul. Iya. Tidak tanya alamatnya di mana? Tidak tanya alamatnya dokter. Dokter di mana dokter? Main-main di rumah ya Bu ya. Iya. Sebentar ya Bu, tiket umrohnya masih kita ambilkan. Ya. Silakan Foto dulu Ibu sebentar. loket 1. 1, 2, 3. Ya, ada pertanyaan online? Terima kasih Ibu, sebentar ya, tunggu. Ada pertanyaan online? Ada Mbak. Ya, sebentar saya cek dulu ada pertanyaan online, dokter. Nah, ini dari Sobat Online, ada yang mau bertanya dari akun Gria_Kirana. Saya mau bertanya dokter, apakah TBC bisa ditularkan saat join alat makan atau join makanan, jadi berbagi gitu? Monggo dijawab dokter. Dari Mbak siapa ini? Gria_Kirana. Terima kasih. Jadi prinsip penularan TBC itu adalah dari droplet. Droplet itu yang terkandung di dalam ludah, di kerang kita itu ya. Jadi otomatis kalau misalkan kita bersharing alat makan dan alat makannya itu belum dicuci ya, itu dapat menularkan TBC. Walaupun persentase penularannya itu masih belum banyak terjadi, namun secara umum itu dapat menularkan TBC. Karena ketika kita berbicara dengan orang yang terkena TBC atau kena batuknya saja itu bisa menularkan. Ya, nah kalau misalkan kita sharing alat makan, misalkan sendok ya, habis dipakai orang TBC, kemudian dipakai kita. Kebetulan orang TBC-nya habis batuk. Nah, batuknya itu kan akhirnya menimbulkan banyak droplet di mulutnya yang menempel ke sendok. Nah, itu dapat menyebabkan penularan dari sendok ke pasien yang lain, ke orang lain atau keluarganya. Oleh karena itu sebelum digunakan ke keluarga yang lain, lebih baik dicuci bersih. Jadi ketika sudah dicuci bersih, pakai sabun, dikeringkan dengan baik cucinya ya, bukan hanya cuci cuma dikasih air begitu, tapi digosok, disabuni, maka insya Allah itu sudah tidak menularkan lagi. Lihat. Jadi kesimpulannya ditularkan lewat droplet ya, ditularkan lewat droplet, lewat udara ya, terutama dari batuk. Kalau sharing makanan kemudian pasiennya kebetulan habis batuk, lah di situ kan ada kumannya ya. Nah, tapi kalau sudah dicuci bersih, insya Allah sudah tidak menularkan lagi. Jadi tidak perlu beli piring atau beli sendok baru ya, cukup dicuci aja dengan bersih, insya Allah sudah tidak menularkan. Nah, intinya jaga selalu kebersihan. Jadi setiap apapun kegiatan kita, batuk, bersin, makan, sebelum makan cuci tangan dulu ya, cuci tangan dan jaga kebersihan alat makan kita. Gitu dong. Iya, betul. Terima kasih. Ada yang mau disampaikan lagi Bapak Ibu pagi hari ini? Mumpung ada Dokter Roni hari ini. Baik, kalau tidak ada mungkin cukup dulu ya dok. Nanti kita ambil lagi waktu insya Allah. Ya, baik Sobat Online. Hari ini kita tutup kegiatan kita hari ini. Insya Allah kita akan ketemu lagi di acara edukasi selanjutnya minggu depan dengan tema dan narasumber yang berbeda dan luar biasa tentunya. Dan sedikit informasi, bila panjenengan ingin membutuhkan
konsultasi dengan Dr. Syahroni bisa datang ke Poli Penyakit Dalam RSUD Dr. Abdul Rahim setiap hari Senin dan hari Sabtu. Pendaftaran dimulai jam 7 pagi sampai jam 11 untuk hari Senin dan hari Sabtu. Pendaftaran dimulai lebih awal jam 7 sampai jam 8. Oke, begitu. Terima kasih Dr. Roni untuk ilmu yang sangat luar biasa pada pagi hari ini. Sehat selalu, sukses selalu dokter dan semuanya. Semoga senantiasa diberikan kesempatan. Insya Allah kita ketemu di lain waktu dalam acara yang sama tentunya dengan narasumber dan materi yang berbeda. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.